Hi, is Misha Dagan agus tá an dúlagam sa dúra. Inniu ba méid taspon Steve cén chuí le Fleasc Fómhair cruthú, seo an méid atá ag tastalhait. Duilleadh, pláta pápa, glúte, sisúr, ribbín. Dús tá amach agus bailí duilleadh, dá bhéid is fearr é. Ba tú ag bant úsáid asú chun de leas go bhaisiú. Seonna cí na bailí mé níos luatha. Taran circail I lorn fláta. Is féidir aon rud le crug circailach a úsáid sto seo. Tá mise chun mo chupán a úsáid. Inis fill an pláta ina gá le agus gear hart an gghearcail, ba an páil seo I lorn na Fleasca. Fuair cabhair ó dhuine fásta den chud seo. Tuis an méid ribbín atá wet agus gearra. Támas chun é seo a cheangail mhór na Fleasca ionas go mbeidh denán ar chrucha suas. Den chéad chéim eile, baim gona glúte in úsáid agat. Fuair cabhair ó dhuine fásta den chud seo. Caithfidh tú bheith an chuirmeach agus tú ag úsáid glúte. Chur spotí glú timpeall an fláta agus gramína duilleadh de. Agus sin é, anois tá Fleasc Fómhair álan agat gur féidir leat crucha ar thuras an tí. Sin é weimh sin go dtí an chéidir eile, slán go fóill.